idua ghi o. Ee, oya idua ghi. Igho, lare na do di ugiọ yẹn mwẹ, na do ghe idua ni ye. Oya idua ghi o. Ee, oya idua ghi. Amẹ gbe bi okho, uhunmwu ne ọ ghi weghe o. Amẹ gbe bi okho, uhunmwu ne ọ ghi weghe o. Ẹ i mwẹ o. Te a yan yọ gbe mu ọmọ na te I khian kpan nọ. Ọguọmwa die Osa Titi bẹmwẹ kha. Osa ọre ọ yọ ọmọ rre. I mu egbe ne I khian ya ru emwi ya ne erha ọmọ unu okhuo nuẹn. Wẹ sẹ baba ne baba. Ayi na yo orhiọn o baba. Emwi ọkpa rrọọ ghe ne ọ wegbe egbe o, obọ ruẹ. Wẹ sẹ baba ne baba, iye ọvbe baba ikpọnmwẹ wẹ. Uyere, Ẹdo ka vbe do miẹn mwẹ. I na khama ruẹ wẹẹ, Osa ne u da zẹ iwinna gha ru emwi ọyunnuan vbe ẹdagbọn. Zẹgbe, wa, ẹmwẹ gha ke otọ ye ẹkpo iyeke ka eso, unu na ẹ ya tae. Vbe a yọ ni kha na khin wẹẹ, ẹghẹ gha sẹ, a gha vbe tae. Wa, wẹ gha ghọghọ. Emwi ọyunnuan ne Osa kha ni, ọ sunu na vbe ẹdagbọn wẹ. Awa, te I khian wẹ fua. Iyẹn gu mwẹ na, ẹ i gbọ na. Ekẹn ọkpa rrọọ ne I khian na tae, ne a khian na miẹn mwẹ vbe obọ, ẹgba yan yọ nọ a? Ra irẹn tobọ ẹre? Heo! Udazi, ọ na ye nian rẹn. Amẹ gbe bi okho, uhunmwu ne ọ ghi weghe o. Amẹ gbe bi okho. Ne ọ ghi weghe o. Wẹ ke bẹghe emwi ne imẹ bẹghe. Ọse mwẹ, wa dẹghe. Sato, u ma miẹn okhuo na ne ọ gberra emwa na? Oyi mwẹ wẹ ọmọ ma ne iran vbe pastor gba ye vbe ẹvbo na, ne ọ ma ẹvẹ ne ima rẹn. Ẹhẹn, I ta. I na wẹ okhuo na vbe pastor, I na wẹ ọmọ ma ne iran wa gba ye, ne u do ẹre ma vẹ na gbẹn. Rhunmwuda wẹ, vbene iran ya mu yo mu rre, u do ẹre, ọ ma zẹdẹ vẹ mẹ kaka. Sato, ọnii ọkpa. Wẹ, nene okhuo na i ya ru yo rre, vbene ọ i ya ru ovbi ẹghẹ kherhe na, eh? Ọ ye mwẹ wẹ, te okhuo na, te ọ hanmwa. Ọ hanmwa? Ọnii ọkpa mẹ ma rẹn te ọ hanmwa. I ma wẹ te ọ hanmwa, I wẹ ọ ye mwẹ ghe te ọ hanmwa, I ma wẹ irẹn. Emwi ekhue na khin na, ọdafẹn gha ghi kere, ọ do miẹn okhuo ni fi a, e pastor do mu ẹko nẹ. La I ma ha ghe ọ mu ẹko nẹ, la wowo, ẹ ya mwẹ yo. Iya, ẹ do ta vbe wẹ pastor mu ẹko nẹ, ẹ do ta. Ọ, unu nọ wa khian na okhuo gbẹ la ọ. Ita, ọ wo ta ẹre, bẹ na ku ẹ ta. Eni ta vbọ na. Fúnmi. Ọ̀gá. Ayo. Wà á tó pè é lọ́wọ́. Ọmọ. Abo ka bu ya bu. I gha rre travel. Yo ne vbe ya miẹn mwẹ vbe ọvbokhan ẹvbo. Iyare wa do. Ẹvbo odin, ẹvbo okhuerẹn. Egbe hẹrẹ dọ gha sẹ odọ. Ẹ i ne uwa vbe ya ru yan yan. Ọ gba owa mẹ. Awa, owa na te mẹ hia da yi. Ọ na rre owa na. De ne ọ zẹ na tie uwa. In case you people need anything, always let me know. Afianma rrọọ nọ wan. Alright. Fúnmi. Daddy. I will be traveling very soon to see my wife and my children. E good, e good. So in case you need anything, always let me know. You go greet mommy for me well well. You know, if mommy dey for house now, she go give me everything, plenty, plenty. Cloth, money, ah, mommy good well well. Ah, mommy na good woman. Daddy, answer. What's that again? I need owo. Money, sir. Like how much? 2,000. 2,000 naira? Yes, sir. What are you going to do with 2,000 naira? Oga, you know say I be woman. I go buy tissue. I go buy draw draw. Sir. Okay, I will meet Mama Iyabo, she will. Okay, don't worry. Before I go, I'll send it for you. Okay, sir. Okay, you can go. Ẹ ṣé, sir. All right. Ẹ ṣé, mo dúpẹ́, sir. Thank you. Uwẹ sẹ nọ wan. Uwẹ a do. Okay. Ẹ ṣé, sir. Epa, dọmọ, sir. Ah, Koyo. Dọmọ, sir. I make sure wa gba vbe owa ya o. Afianma rrọọ. Ẹni wa vbe aro digidi. Awa. E gate ne ti da yi kankankan. U te rre. Daddy, bye. Ẹvbo odin, iwu ye okperẹ. Bye bye. I do wa yi khẹ ruẹ. Say bye bye for mommy o. Epa, wẹ mọ ya do vbe odọ. Bye bye, sir. Osanobua khin ne ọ ma ya o, wẹ tu mie. Baba. Osanobua khin ne ọ ma ya o, wẹ tu mie. Ọmọ Yorùbá. Agbada. Dey go. Friend for mouth, friend no be friend for mind. Awulo na die for our village, na be ga gba koko wulo. Na you be. Wetin I come do again now? I offend you? As I cry reach last night, you wan tell me say you no hear? You no even answer me. Make I tell you, I no dey put person for mind o. I no know. I no know. I fit just sleep. Na so I take sleep o. I no know wetin happen. No be all those winch wey dey this place? All of them pack come, dey press me, dey press me. I dey shout, "Yeah!" I dey shout your name, "Yeah, Motiko!" You no answer, you don sleep go. You don sleep, I don die now, you go dey shout, "Yeah, yeah, yeah, kí ló dé? Yeah, ẹ bá mi o, yeah." You come dey cry for my own dead body. Hey, God forbid, you no go die. Our Oga go come meet you in Jesus' name. You no go die o. Huh? Sorry o. If to say me know say dem go come, I for come sleep near where you dey now. Only my snuff wey go dey come out for my nose. Dem go run na. Do, sorry, no vex. I hope finger not too much for body. Dem no pinch me. Sorry. I don forgive you. Sorry, do. Come, come. Huh? Give me your biro, make I use. Biro? I no get o. I no get biro. This one no dey write. You wan call it, eh? Na this one be the biro wey you dey look for? This one. If you see the person wey get this biro wey you dey look for so, e giant pass you o. If you see am for village now, if e hold you, you go know say na somebody na dey talk to you that time. You wan call the tape throway? You do well. Na this one na be the witch wey dey worry you. You go die quick. Olulu. Na something dey worry you? Why you go touch me like that? Because I dey follow you dey play. Which kind dirty play dey follow me dey play? You dey touch my bum bum, say you dey follow me dey play. If you try am next time, na slap I go give you for your face. See how person be. Wetin come dey make you dey do all this one now? Na you know wetin you carry wey dey heavy you. Because me, I no see am. I no even send am. I no see am. I no wan even look am at all. Ah, na because you ask, I no give you. Na im bring the pepper you like this. Huh? You na person. Abeg, dey go, bushman. Come, make I tell you. No disturb my work this morning o. No disturb my work this morning o. I no disturb you. Else I go call oga for phone. Eh? I no be human being. Eh? You say I no be human being, abi? To say I be human being now, na you for say I be person. Eh? Now you wan come cut am. Eh? Dey use the wood take dey knack me. If na axe the thing no reach una hand, una come dey vex for person. Eh? Because my body touch you now, you come dey take dirty cloth take dey knack me. I no blame you. I no blame you. Na because say you do work for here, that's why I dey look you. I for don beat you. You know family where I come from? Huh? You know who I am? You know who I am? Huh? Because I look you for here. You know who I am? Look ọmọ Yorùbá. Take time o. Lọmusa. Baba boy. Ọwọ́ wa mọ̀ rẹ títì. Iran ya wa Asafo. Ọkpa ọmọ te a rre owa, ne I dia kọ ẹre. That's good. Koyo, Lọmusa. Kpaegbe vbe iguẹ. Wẹ sẹ, daddy. Wẹ sẹ, sir. Yes, sir. Vbọ khin ne u khian ta? Zẹ vbene I ta ye otọ, ẹghẹ sẹ nẹ, I gha ho ne I do sẹ odẹ owa khin. Ọnii rhie ma wẹẹ u need igho ruẹ? Yes, sir. Inu ukpọ I gele ye na? 15 years ọ ye na, baba. 15 years banbanna? Àwọn na kpẹ, baba. Wa tọ kpẹre. Koyo. Dọmọ, sir. Ọ ma, yẹghẹ mẹ ne I ya ruẹ. Wẹ sẹ, sir. Very simple man. Wẹ sẹ, sir. Epa, dọmọ, sir. Kọyọ. Dọmọ, sir. Kọ. Ọ wu tie mwẹ. Tota. Kọyọ. Akpọ wo nọkpa? Yes, sir. Igho wẹ gue mwẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, sir. Wẹ sẹ. Imẹ odẹ nuẹn eha ne I ru ni ke ma wẹ, ne ọ gha suẹn vbe ẹdẹ agbọn. Wẹ sẹ, baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, sir. Tota, u gha zẹ mwẹ eha na, igho ne u mu na ukpe kisugie, ọ gbe. U gha wu gualọ igho wẹ, I rhie igho wẹ rre. U miẹn ota Osanobua. Wẹ khare. I ya wẹ ne odẹ gbe nẹ, sokpan vbene orhirhi ya ye, I ya ye kpa vbe akhuẹ. I dobọ rẹ. Ọ, yes, sir. Ya wẹ ne I zẹ igho nian, I ma rẹn emwi ne ọ khian tama mwẹ. Okue wa ye na Osanobua. Ya wẹ ne I zẹ ne mwẹ. Ya khian tama ọkhan mwẹ hẹ vbe a sẹ owa. Ao, tama ẹn rhie igho wẹ nọ. Avbe ọna rre rhiẹnrhiẹn, eni mu na yi. Ẹo. Ẹrriọ. Why, Kai? Wẹ sẹ nọ na. I zẹ egbe mwẹ eha ni. Rhunmwuda wẹ igho ẹre I ya. Ọ rhie ma wẹ u mwẹ ẹwaẹn, ẹre u gele khin. Okaro, uwẹ mwẹ eha ni, ghẹ ne odẹ ne ọ kẹe, odẹ ne ọ kẹe ma. Ne ogieva, ghẹ waro, iwaro ima, iwaro ọse uwu. Ne ogie aro, ghẹ ye okirikiri ya ru emwi, ne uwẹ do gbe ima rẹn vbe ẹdẹ a rrie. Ọna ọre emwi eha ne I wẹ ne I tama ruẹ. Ine emwi eha, erriọ wa sẹ na. Ne irẹn la odẹ ne ọ kẹe, ne I ghẹ ho aro, ne irẹn ye ogbogbo ya ru emwi. Erriọ wa sẹ. Ẹn, zẹ vbene u ya ga mwẹ, uyinmwẹ ruẹ wa ma, ọ ma esi ẹre u khin. Rhunmwuda ọna, miẹn igho na, ya degbe yi. Arowa. Arowa. Mẹ ne ọ ye ima. Kọ ye ima. Kọ, madam. Kọ. Lahọ, ọyanwa ẹ i gualọ. Ọyanwa? Ọyanwa na. Yes, ma. I ya yi ghẹ emwi rhọkpa. Ao, emwi rhọkpa ye ima. Mẹ ọyanwa. Wẹ sẹ. Ẹvbo na tie Ẹdo ye uma, evba nọ wa ẹvbo mwẹ. Evba te vbe khian rrie. Sokpan, ẹdẹ mu gbe nẹ. Ẹ na wẹ ne I rinmwian ruẹn, ne u gualọ eke rhie mẹ dia nẹ, odẹ ke gbe. Lahọ. Ẹdo ye uma, wa rere. Ovbi a gele sẹtin sẹ odẹ asọn na. Sokpan, I te kue ne ọ ma vbiẹ emwa. Lahọ, lahọ, ye ima lahọ. Lahọ. Baba, ọ ma khian egbe rre, kevbe wẹ avbe zunu ọkpa. Ọ ma, do ghẹ ma, do ghẹ do guẹ dia ẹdẹ te gbe. Wẹ sẹ ye. Ya yi ghẹ dẹ gbe nọ. Ọ ma. Wa lahọ, wa do ru iyobọ, wa do ru iyobọ mẹ, wa ghẹ gu mwẹ wu, I gha wu, I rhie abe ne ọ ru uwa ne iran vbe iso vbe obọ Osanobua. Eru, iye mwẹ, a ma ghi miẹn ne ọ furre vbe ikua. Emọ ne Osa tie agbọn, wa gha dee, wa do ru iyobọ mẹ. Wa gha dee, wa do ru iyobọ mẹ. Ma vbe mudia ni ru evbare nọ na, sa mẹ ya khuẹ. Aro ye, uwẹ si, okhian wa ye na. Okhian. Uwẹ si. Ọma. Lare, wẹ ba rre ne ọ gha sẹ emwa sẹ. Iye họn. Vbene ọmwa ni sosẹ, a ma miẹn ọmwa ne ọ rhie iyobọ nẹ yeye. Mẹ a te ladian. Wa te ladian? Hey, unu ma okhe. Agbọn Osa ma ladian. Vbe okpia ni nọ gha sẹ ni obọ, wa rhie iyobọ nẹ. Uhunmwu dan ọre wa nọ. Uhunmwu dan izigha, ọ gbele ọmwa. Ma miẹn ọna I gha so vberriọ, vbene ọ gualọ iyobọ, ọ gha so, ọ gha gbe itoma. Ọmwa ne ọ ma rẹn gha wẹ, a, iran ya rhie iyobọ, de ọmwa ne ọ gha gele ho, vbene ọmwa ni so ni wẹ, ne ẹmwẹ ghi tohan. Ne ọ ghi yo wẹ ne iran ya rhie iyobọ nẹ, ọ gbe wa. Ne wa ya gbele ivbi ẹre, ne ya gbele iran. Ghẹ ne I tama wẹ ọkpa na ne ọ wa mudia na, ọmwa ra orhunmwuyẹn ne ọ vbe owa na ne ọ miẹn urhie ladian. Ẹ ọ zẹ ne I na te a khama ruẹn wẹẹ, I ghi kue ne emwa vbiẹ emwa, rhunmwuda Ibozẹghẹ ọ miẹn ya kpa vbọ. Ikpọnmwẹ Osa nuẹn, u ma ladian. Iye, uwẹ ẹse, ifẹko khian. Uwẹ ẹse ye. Ẹ mianmian evba khare, ẹ i mwẹ o. Okpia na, ne u ghẹ mianmian vbe agbata. Emwi eha ne ọ tama ruẹ, iran wa do gha sunu uwa gberra. Ẹ i mwẹ o. Ẹ mianmian evba khare, ẹ i mwẹ o. Ne u ghẹ mianmian vbe agbata. Akua, okhuo mẹ rre uyaba, ọ kpẹ la wa vbe yan na. A wa gua, okpia na rre ẹre na, ẹ rrie, ẹ rrie. Akua. Wẹ. Ghẹ ye okpidi kere ya ru emwi, ne uwẹ do gbe ima rẹn. Emwi eha ọkpia na tama mwẹ, eva sunu nẹ vbọ, a ghi rẹn dolo gia ghẹ kue na khin. Ọ wẹ ne irẹn ye okpidi kere ya ru emwi. Sokpan, eke ne uwẹ la ẹre na, ọ khian vbe la ladian. Mẹ gha vbe ba emwa, mẹ rẹn eke uwẹ khian la ladian. Ma uwẹ khian nọ, a ra gbe odia gbe. Atiti, Atiti. Atiti kiro! Atiti kiro! Anihin. I gha gbe ẹkhu rẹ vbe owẹ, egbe rrọọ. Akpakpa. Te okpẹn vbe ọ wẹ gba vbe owa na na sọn. Atiti, te okpẹn vbe ọ wẹ gba vbe owa na na sọn. Wẹ miẹn ne u ya khuan. I ma rẹn vbene iran ya tae. Lahọ, ma vbene iran ya tae. Asọn ne ọ gbe fi ẹdẹ ne ukpa, a deghẹ u gha ye yerre, ma vbe ruẹ keghi miẹn egbe. Ọ rre uki ọkpa vba, okpia ni, owẹ ẹre nọ. Ovbi mẹ, mẹ ọmọ a? Atiti, mẹ ọmọ. Atiti, ovbi mẹ nọ. Sanyarriọn. Sanyarriọn. Dọghe ra. Ma? Dọghe ra. Ovbi mẹ na khin. Ẹ, ra na khin. Sa wẹ sẹ, sa wẹ sẹ. Atiti. Sa wẹ sẹ. Okpokpo u khin. Atiti. Emwi ghi mọmọ. Uwa ye mose. Erriọ nọ. Toke na mwẹ. Bokhian, bokhian. Ewu. Dario, wẹ rhie ye school. Ya, I rhie yọ, I rhie yọ. Ihe emwi ne I ya ru. Ihe emwi ne I ya ru. Hey. Miẹn igho na, ya wa rhie ẹki, ya dọ ọkhọkhọ ne ọ kpọlọ sẹ, a ma ya lele ẹko mwẹ vuọn ne oghọghọ. Dario. Atiti. Daddy. Uwẹ ẹkpo na ne u mu mẹ, ẹ na miẹn checkbook kevbe letter na. Ẹ na miẹn. Uwẹ ẹkpo ne I mu nuẹn na. Checkbook kevbe letter. Ya gbe yọ na. Well, this checkbook is a result of the paper you sent in my house years back, and it contains all the money you worked for the period you served me. We both reached an agreement of 18,000 naira as your monthly salary. The 15 years you worked has amounted to a total sum of 3,240,000 naira. You can always go to the bank to cash your money at any time. Thanks and God bless you. Yours sincerely, Mr. Obaze. Vbọ ghi ka ẹre na? Ọ wẹ okpia ne u na ya winna lele irẹn. Ọ wẹ igho wẹ tiẹn gha bank ẹre nuẹn. Ọ wẹ, baba nian, ọ wẹ nene igho, wa sẹtin a rrie bank ya cash ẹre anytime ne I ya gualọ ẹre. Ọ wẹ igho hia fẹ ne I winna, I ya rrie bank. Ẹghẹ kẹghẹ ne ọ ya khọn mwẹ, I ya rrie. Inu ọkpọ gbẹn yọ ba. Wẹ 3,240,000 naira. Ẹ 3,000. Ao. Ẹ vbe 300,000. Iye mwẹ. Ọ wẹ kẹghẹ kẹghẹ ne I wẹ ya gualọ igho na, ne I gha rrie bank, ne I ya rrie igho na. Ọ ma ka i du ẹmwẹ vba. Hey! Osanobua, Osanobua, Osanobua. Ee, okpia nọ o. Hey! Okpia ni. Erhunmwu erhunmwu u khian miẹn. Erhunmwu erhunmwu u khian miẹn, enu rhirhi a ye. Ewu. Atiti! Atiti! Nẹro, mẹ hia kpa. Ma kpa nẹ, ma ya kpa nẹ. Tama do awọn mẹ. Ọ ya tọpẹ dan wa re. Ọ ye bun wẹ a? La wa wo die. The tip ne ọ rre ughẹ mẹ gun ẹre ye na na. Yes. Let's go. Sir, mama, yes, no, man. Oh, get up, get up, get up, get up. It is just the beginning. Provided you are there for us. Thank you, sir. If you can take correction, you go far. Thank you very much. You go far in this production. I appreciate. I want to use this opportunity to thank everybody that came to this village with me. Since yesterday, we've been here working. To God be the glory, as I think all that we came here to do is a success. So I'm very happy. I think, I believe everybody will also be happy. Just believe that we pray to God too that all what we came here to do, by the time we put it in the market, it will be a good one, like every other work people are doing. That is what we are praying God for. So I thank everybody. You are welcome. Daddy, remember you are my father forever. I love you. Thank you so much. Thank you, Dad. I love you too. Ota wẹ yọ. Water sẹ. For me, it's well tested and trusted. But you say me, But for Tessa, for me, it's tested and trusted. No be so. 1 minute. Ladies and gentlemen, my name is Joseph Onwuawo. I play the role of a pastor in this very production. It's a very good story, which I enjoy so much. Actually, the story is about a woman and a man, let me say, family who are so poor. And based on the situation of things, the man have to travel and leave his own environment to another environment to source for income or stuff like that, source for greener pastures. But during that period, the wife was here battling, suffering. But as a pastor, I was able to console her, and she put her trust and hope in God. You understand? That I did. And I want to tell you, at the end of it all, the both family now united, and they were now blessed with a son. So, ladies and gentlemen, this is a movie you have to watch. This movie is going to hit the market. God bless you. I love you. It's my village! It's my village! Look at what Sunflower did! Oh, yes, sir. Oh, we are the new one. Production manager, the location manager. Area, area, boy, yes, sir. Adogo boy.